Otirā ki ngā wāhanga motuhake o te karere e hāngai pū ana ki te kōwhiringa pōti o te motu. I tēnei tau i whai hua nui te ao mātauranga i te tahua pūtea a te kāwanatanga, ā, ko te kōhanga reo i whai i te pikinga utu 35 ōrau te nui. Tuia ki tēnā, whai muri iho i te hia marama e porotū ana, ka whakaae ngā kaiako kura tuarua ki te whakatau a te kāwanatanga kia piki tā rātou utu mā te 14 ira 5 ōrau. Heoi, hei tā te rangahau a Moana Makapelu Lee, e raru tonu ana te ako a ngā mokopuna Māori i te tokoiti rawa o ngā kaiako ki roto i ngā kōhanga reo, ngā kura kaupapa Māori me ngā kura auraki hoki. Nō reira, ka aha rā te kāwanatanga hou hei whakauenuku i te anamata o tō tātou reo Māori, hei tautiaki hoki i ngā taonga nei, i te kura kaupapa Māori me te kōhanga reo? Anei tāna pūrongo. He kura no te kura kaupapa He aho no te aho matua Whiria ra te tau Ko te reo te kuaha, te whatitoka ki ngā taonga a kui mā, a koro mā. Ka tino hinawa makawe i te i te whakaaro me pēhea, ko tēhea te huarahi tika hai whai māu kia ora ai, kia ora ai tō tātou reo i roto i te whānau. Kei te ora rawa atu ngā mokopuna i te ata nei ki te kōhanga reo o Tītahi. Kei roto pū i te poho Porirua, e whāngai ana rātou i te reo ki te nui o ngā pēpē e taea ana. Maha nā mātua kei te hihia kia uru mai wā rātou tamariki ki roto te kōhanga engari kāre e taea e mātou ki te whakaae atu. I tūtaki atu a Te Karere ki tēnei kōhanga i te Maehe o tēnei tau. I taua wā e 45 ngā īngoa i tō rātou rārangi tatari. Ētahi te tatari i te wā i a rātou e pēpē tonu ana, kua toru tau kei te tatari tonu. Ināianei, kua piki rawa atu. Kua 52 i tēnei wā. Ana, ko te nuina ko nā pēpē. Ehara ko rātou noiho, Kei te kī rawa ngā kōhanga 42 katoa o te rohe nei. He kore kaiako, he kore kaiārahi hāpai te reo mō ā tātou tamariki mokopuna. Koirā tētahi raru tino nui i roto i ngā kōhanga. Pouri taku ngakau, it's the worst call that I I hate doing. I, I, I dis, I really dislike when whanau call and I have to tell them, aroha mai, we can't take your baby. How about we can put them on the. Kei te mohio koe? Yeah, pouri. Tino pouri. E ai ki a Rāwiri Wright o Te Rūnanga Nui o Ngā Kura Kaupapa, he take whānui puta noa i Aotearoa. E pāngia ana ki tērā mana, ki tērā mana, ki tērā mana whakahaere i roto i te ao mātauranga whānui. It's pretty dire, at the moment in this region we have seven schools looking for kaiako reo Māori. We know that in our mainstream schools there is pressure mounting on our kaiako Māori to deliver culturally responsive pedagogy and Aotearoa histories. Mō ngā kura kaupapa he rite tonu te āhua, me te aha kāre he wāhi mō ngā pēpē kōhanga reo. Mehemea he uaua ki te whakauru ngā mokopuna ki roto i ngā kōhanga reo, ka uaua ake nei te kuhu ki roto i a tātou nei kura. Maumau noa iho te wā mō taku ako ki nā, i nā tamariki i te reo. He aha ai, nā te mea ka kore uru atu mai te kōhana ki nā kura Māori, kua haere ki nā kura Pākehā. Ana, kua tīmata anō te, te ako i te reo Pākehā. E 80 ōrau o ngā tamariki Māori kei ngā kura auraki. Hei tā Wright, kei reira rātou e taka rawa ana. Kei ngā kura aunoa e tāmi ana, ā, e heke tonu ana. Nā reira, e aha ana ngā rōpū, ngā uniana ki te whakatika i tērā. Kei reira kē tētahi mate nui. Kia kaha ki te kōrero. Heoi e whakapono ana a Wright, he rongoā mō ēnei mate. Ko te mea e ngaro ana, ko te te āhuatanga o te punaha mātauranga e whāia nei. I tēnei tau ka kawe ake e Te Rūnanga Nui o Ngā Kura Kaupapa i tō rātou kerēme ki te Taraipiunara. Whakaritea mai. He punaha mātauranga whakarārā, parallel. Ehara mō te whakawehe, kaua e whakapono atu ki ngā kōrero a David Seymour mā, a Christopher Luxon mā. Kei te whakaae mārika ahau ki tērā whakaaro a Matua Rawiri. It's the system and the structure itself that keeps that keeps Māori from wanting to come into a profession like teaching. The system was designed to assimilate and acculturate Māori. Mā matou tonu te kaupapa e whakahaere. Me ngā manako nui a ēnei kaiako mō te āpōpō o te āpōpō. Nā reira mā wai ngā hiahia o ō tātou iti raukura e pīkau ake. I think what the government needs to do is dismantle and rebuild that system in order to give practical expression to Te Tiriti o Waitangi. Āe, mehemea he pai mā te Māori, ka pai mā te katoa. Kia tutuki ā, kia angitu ai. Mā wai e aro ki ngā reo o ngā mokopuna? Moana Makapelu Lee Te Karere.